Улатӑр, Елчӗк, Вӑрнар, Элӗк, Ҫӗмӗрле, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски. Шӑпах ҫак районсемпе хуласенче кӑшӑллӑ вирус сарӑлас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов асӑннӑ муниципалитетсенче ҫӗнӗ чарусем кӗртме сӗнет. Ҫынна куллен кирлӗ тавара туман предприятисене хупмалла, апатлану вырӑнӗсенче те йышӑнтарма пӑрахмалла, икӗ эрне каникул кӗртмелле тата ытти те. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗнӳпе килӗшрӗ. Улатӑр хули ларура тепӗр енчен те палӑрчӗ. Кунта ытларах суя QR-кодсемпе усӑ кураҫҫӗ-мӗн. Сас-хурана республика ертӳҫи йӗрке хуралҫисене тӗрӗслеме ыйтрӗ. Канмалли кунсенче йӗркесем ҫирӗпленӗҫ. Апат-ҫимӗҫ лавккисемпе аптекӑсене хупмалла мар, ытти учреждени ӗҫ-хӗлне чармалла, палӑртрӗ Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Надежда Луговская. Халӑх йышлӑ пухӑнакан уявсене те ирттерме чарнӑ. Ҫапах та республикӑри влаҫ органӗсем мероприятисем ирттерме пултараҫҫӗ. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса. Вакцинацине тунӑ сертификат е чир ҫуккине ҫирӗплетекен тест алӑра пулсан кӑна уявсене кӗртӗҫ. Иртнӗ эрнепе ку эрнене танлаштарсан вакцинаци тӑвасси икӗ хут ӳсрӗ. Ревакцинаци тӑвасси икӗ хут ытларах та ӳсрӗ. Ҫынсем ҫак QR-кодпа предприяти организацие кӗртме тытӑнни питӗ ӳсӗмлӗ пулчӗ. Пирӗн предприяти организацисем пурте кӗртеҫҫӗ QR-кодпа тата ПЦР-тестпа. Вот если ыран илес пулсан сывлӑх кунне, эпир сывлӑх кунне чарас темерӗмӗр. Йӗркене пӑхӑнса ӗҫлекен апатлану вырӑнӗсене каникулсенче те ӗҫлеме майсем туса памалла. Олег Николаев ҫак ыйтӑва юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен тишкерме хушрӗ. Хальлӗхе 83 кафепе ресторан, столовӑйсем кӑшӑллӑ вирус ҫук ҫирӗплетекен тӑрӑмпа. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – кислородпа эмелсем ҫитменни. Медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме кунсерен 45 тонна кислород кирлине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кӑшӑллӑ вируспа аптракансен хисепӗ кашни кун ӳсет. Иртнӗ талӑкра кӑна 147 ҫын амак ҫаклатнӑ, 26-шӗ чире парӑнтарайман. Раҫҫейри кашни регион кислород ҫитменнипе нушаланать. Ҫакна шута илсе Олег Николаев эрнекун республикӑра сыхӑ пулмалли йӗрке пулни ҫинчен йышӑну турӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.